Ay, to vinn par ki? Wey, mo pou eseye, Romain, mo pou eseye, Romain. Kit sa lekip la, enn kout. Chris, to gagn bate latet bom, hein. Mo promet, mo zet mwa. Ba wi. Ah, se koumsa. Let me hit you! Here goes! 2K! Heads up! Here goes! Take this! Sa, Chris, to galoupe, o pou mwa, fini taye. Let me do it. Chris, enn bom. Konn li antrene. Non, mo konn zwe Naruto, ah. Over here! Over here! Ready? Now! Over here! Shadow Jutsu! Nou gagn al antrene. Let me hit you! Heads up! Time to get serious! Over here! Me deryer mwa, to pre. I will walk my own path. Don't get in my way. The victor has been decided. This outcome was inevitable.